Assalamualaikum semuanya, welcome back to my channel. Nah, di video kali ini aku pengen berbagi tips dan menceritakan pengalaman aku ketika Alfa sedang batuk dan pilek. Nah, jadi waktu pas bulan Desember itu di Medan lagi ekstrim-ekstrimnya banget yang namanya cuaca, hujan panas, dan Alfa itu terkena batuk. Awal mulanya batuk, aku udah nanya atau udah minta obat ke dokter spesialis anaknya dia, ke dokternya dia, tapi nggak dikasih karena kata dokternya kalau misalnya batuknya itu masih yang biasa-biasa, maksudnya masih yang jarang dan nggak menyebabkan berat badannya menurun, itu nggak perlu dikasih obat batuk. Tapi aku kasihan gitu kan, ketika Alfa batuk aku nggak punya obat, aku nggak punya cara, atau aku nggak tahu mau ngasih apa ke dia untuk menghilangkan batuknya dia. Terus setelah batuk, Alfa disambung lagi sama yang namanya pilek. Jadi di hidungnya dia tuh kayak ada lendir gitu atau ingus lah bisa dibilang di hidungnya dia, dan dia tuh kayak grok-grok gitu. Itu benar-benar kasihan banget. Nah, di sini buat kalian yang mungkin anaknya sedang terkena batuk dan pilek, aku berharap semoga video ini bisa bermanfaat. Jadi tips yang pertama, kalian banyak-banyak memberikan ASI kepada anak kalian. Jadi ASI itu benar-benar obat lah bisa dibilang. Kalau anak kalian lagi batuk pilek, itu tuh obat yang ampuh banget untuk meredakan batuk pileknya dia. Jadi jika kalian yang biasanya ngasih ASI itu 2 jam sekali ketika anak kalian pilek atau anak kalian batuk, coba deh sering-sering, setidaknya 1 jam atau 1,5 jam sekali kalian kasih ke anak kalian. Atau jika kalian yang sufor, kalian juga bisa sering-sering ngasih anak kalian sufor yang biasanya 3 jam sekali, itu coba lebih sering lagi, entah 2 jam sekali ngasih sufor ke anak kalian. Itu tuh ampuh banget, karena waktu pas Alfa pilek aku sering-sering banget ngasih ASI ke dia. Terus yang tips yang kedua, nah untuk tips yang kedua ini aku sering berjemur Alfa di paparan sinar matahari. Itu sinar matahari pagi ya. Jadi aku taruh Alfa di sini di pundak aku gini, terus aku tepuk-tepuk pundaknya dia, punggungnya dia, maksudnya punggungnya dia. Alfa itu suka banget kalau nemplok itu diberdirikan gitu. Dia nggak mau kayak dipapak di gini-gini ini tuh, dia nggak mau, dia suka nemplok gitu aja. Jadi aku teplokin dia ke pundak aku, terus punggungnya dia aku tepuk-tepuk, aku biarkan aja sinar matahari pagi itu menyinari tubuhnya dia. Nah, itu biasanya aku jemur dia itu kayak 30 menit atau 20 menit aja, nggak usah lama-lama, nggak usah berjam-jam, kasihan juga dia kalau terlalu panas. Itu aku sering jemur dia kalau misalnya pagi, dari jam, biasanya itu kalau untuk bagusnya menjemur bayi itu dari jam 7 sampai jam 9 ya. Lewat dari jam 9 itu bagus nggak usah dijemur lagi. Dan tips yang ketiga, nah di tips yang ketiga ini aku ada balsam bayi kayak gini. Ini tuh aku belinya itu di Shopee. Jadi aku beli balsam ini harganya cuman 40 ribuan aja. Aku beli ukuran netonya 10 gram. Jadi balsam ini itu tuh kegunaannya itu membantu meringankan hidung tersumbat karena flu, nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut, dan menghangatkan badan buat anak kalian. Jadi transformin ini tuh ada dua, ada yang kids dan ada yang baby. Untuk anak kalian yang masih bayi, bagusan yang baby aja. Tapi kalau anak kalian udah setahun ke atas, itu bisa kalian beli yang kids. Nah, untuk yang transformin itu dia modelnya kayak gini, kayak krim gitu, dan baunya ini kayak bau balsam gitu, tapi lebih lebih soft lagi baunya, kayak bau balsam gitu. Dan ini sedikit aja dikasih. Aku biasanya ngasih Alfa itu
kalau pas pagi selesai mandi, sore selesai mandi, dan malam hari. Itu aku taruh di pundak di dadanya dia sama punggungnya dia, aku oleskan gitu tipis-tipis aja. Itu tuh bantu banget waktu pas Alfa lagi pilek dan batuk gitu. Dan aku juga punya ini tuh nasal aspirator. Aku punya yang merek Pigeon yang seperti ini. Nah ini tuh aku juga sama belinya di Shopee. Aku beli waktu itu harganya sekitar 60 ribuan gitulah, aku lupa juga. Nah ini tuh usahakan kalian cuci dulu ke atau kalian bersihkan atau kalian steam di air hangat, atau kalian jika punya alat steam kalian steam dulu. Nah ini tuh aku kasih waktu pas Alfa itu kayak ada ingusnya gitu, kayak ada cairan di hidungnya dia. Dan kalau misalnya waktu pas Alfa kayak ada lendir-lendir gitu lah, pokoknya kok pas Alfa lagi susah lah buat bernapas, aku gunain ini ke dia. Dan caranya itu aku taruh Alfa kayak gini, aku gendongin gini, terus aku taruh ininya itu ke hidung dia, dan ini aku hirup. Nah waktu pas Alfa lagi pilek itu, jadi di hidungnya itu kayak ada kayak ada upilnya gitu. Nah upilnya itu biasanya aku bersihin pakai katembat yang aku kasih baby oil atau air hangat biar nggak sakit, karena kan upilnya itu kan mungkin udah lengket banget di hidung, biar dia nggak sakit aku kasih air hangat ataupun baby oil. Nah terus tips yang keempat, di tips yang keempat ini aku sering menguap Alfa. Jadi aku nggak punya uapan khusus atau alat khusus untuk menguap anak, aku gunain yang alami juga. Itu aku juga nggak pakai aromaterapi yang khusus untuk Alfa. Aku pakainya minyak kayu putihnya dia aja, atau baby oil, maksudnya bukan baby oil, minyak telonnya Alfa. Nanti kalian bisa lihat videonya ketika aku menguap Alfa. Nah, jadi biasanya aku ngasih minyak kayu putih cap ayam ini atau My Baby minyak telon ini untuk menguap Alfa. Dan caranya sendiri, aku biasanya nyiapin wadah ataupun baskom. Terus aku tuang air mendidih di dalam baskom ini. Gunain air yang benar-benar mendidih. Kalian bisa lihat uapnya. Lalu aku letak minyak kayu putih. Di sini aku pakai minyak kayu putih. Aku tuang secukupnya aja, nggak usah terlalu banyak banget, seperlunya aja ke dalam baskom. Ya seperti ini. Aku tuang ke dalam baskom. Kemudian alfanya udah harus ditengkurepin. Aku sesuaikan dulu ke dia uapnya, ditengkurapin seperti ini. Kemudian jangan lupa untuk menepuk pundaknya agar lendir-lendir yang ada di pundaknya atau yang ada di ingusnya atau yang ada di hidungnya itu bisa keluar, yang tersumbat bisa keluar ya, ditepuk-tepuk seperti itu. Nah setelah aku melakukan 4 cara tadi itu atau berbagai cara tadi itu, alhamdulillah ingusnya itu keluar dari pupnya dia. Jadi setelah aku melakukan itu, pupnya itu waktu pas Alfa pilek itu berlendir gitu. Nanti aku bakal tunjukkan ke kalian pupnya Alfa ketika Alfa lagi pilek. Nah, jadi ini dia pupnya Alfa. Kalau misalnya Alfanya lagi pilek, bisa terlihat banyak banget lendir-lendirnya. Ini mungkin ingusnya yang keluar dari pupnya dia, Bunda. Nah, mungkin itu tadi cara aku mengatasi batuk pilek pada Alfa. Semoga aja video ini juga dapat bermanfaat buat kalian yang mungkin anaknya sedang terkena batuk pilek, dan semoga aja anak kalian lekas sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.